Bon, Joan-Francés, gramací tot plen d'èsser aquí, d'aver acceptat la mia convidacion. Ben, qu'èra un plaser. E per li personas que son a regarjar, bessai que li podètz presentar per començar? Oui, ben, sai Joan-Francés Vinhau, dau Lemosin. Ieu trabalho dempuèi una vintena d'ans a l'IEO Lemosin, veiquí mon parcors. D'acòrdi. E donc, ben, per començar, vau demandar qué son li fèstas principali que se celèbran en Lemosin, justament, entre lo mes de novembre e de març? Ò, ben, veiquí, nos som dins una societat cristianizada dempuèi longtemps e que un pauc la mema fèsta que las que se pòden trobar un pauc pertot alhors. Si n'es que, bon, i aviá, autres còps, i aviá una importança d'aquela fèsta, e puèi i aviá mai que mai, coma dire, un pauc de paganisme qu'èra totjorn impregnat aquí dedins, e que tant mai vai, tant mai un arriba aura una uniformizacion de tota aquela tradicion, qu'es a dire que Nadau, aura, sembla beucòp mai un Nadau que, emb lo Pair Nadau e companhia, que lo Nadau tradicionau. N'es ben d'acòrd. Alors après, las fèstas que se celèbran tot lo long dau mes dau mòrt, perque qu'es entau que nos disem dau mes de novembre duscas au mes de març. Bon, alors, un porriá parlar benleu de la Totsent d'abòrd, qu'es una celebracion un pauc mai familiala, puèi qu'es pas una fèsta au sens ente lo monde an lo nom en tèsta, qu'es pas francament una fèsta, qu'es plutôt una celebracion ente lo monde van portar las crisantèmas sus lo cavèu dau paubre mòrt, donc un pauc per dire. Mas coma nos som dins de la civilizacion ente, coma dire, la memòria e lo sovenir dau mòrt comptava beucòp, qu'èra quauqua ren qu'a estat passablament segut duscas a pauc, qu'es a dire que lo monde i tenián beucòp. Alors bon, qu'es totjorn parier, aura i a totjorn, e puèi coma l'imatge de la mòrt es quauqua ren d'un pauc mai, coma dire, d'un pauc mai regetat de futur enlà, qu'es verai que las jòunas generacions, qu'es pus quauqua ren que se fai talament aura, mas per lo monde de mai de 40 o 50 ans, qu'es totjorn un rituau tradicionau, las crisantèmas, bon, e qu'es una fèsta, mas enfin, un pauc per dire qu'es una fèsta. Après, i a pas de cosina particuliera per queu moment. Non, lo mes mòrt, lo mes dau mòrt, novembre, qu'es un mes de repaus. Qu'es a dire qu'es un mes ente la vita se met un pauc en retrait. Ente, alors, i a totjorn dau trabalh, qu'es pas la question, i a dau trabalh, qu'es las darrièras recòltas, qu'es lo moment de 'chabar de massar, i a plen de frucha enguera, qu'es lo moment de 'chabar de ranjar las legumes que son dins lo vergier, bon, i a beucòp de trabalh, mas coma dire, i a pus lo grand trabalh de l'estiu, e un sent ben que la vita se ralentís pitit a pitit, quò fai una nuech d'aborà. Donc, e qu'es un temps, autres còps, ente lo monde disián, per exemple, lo mes dau mòrt, qu'èra un temps ente i a plen de besonhas que ne faliá pas far queu mes, per exemple, qu'èra pas un bon mes per se maridar, lo maridatge au mes dau mòrt, qu'es un temps de celebracion un pauc de, oui, veiquí, oui, de celebracion, de memòria, si un vòu. Un se marida pas, dins lo temps, disián que ne faliá pas far la bugeda, la granda bugeda, qu'es a dire, faliá pas far bulir lo linge. Bon, quò, naturalament, tot quò es oblidat dempuèi longtemps, mas veiquí, qu'es un temps un pauc en retrait. E puèi après, quò arriba lo Nadau, dont nos ne'n tornaram parlar. Lo mes de decembre, i a daus pitits, i a de las petitas celebracions, i a lo Avent, l'Avent en francés, hein, lo Avent, bon, mas fau dire que nos som dins una societat, siá qu'es cristianizat, qu'èra cristianizat, mas n'aviá una vision de la religion plan elonhada, qu'es a dire qu'èra pas daus rigoristas, daus dogmatics de la religion, qu'es a dire qu'èra viscut d'un biais, sus un angle pro elonhat, un angle pagan, fau ben o reconéisser. Quò fai que ce que interessava lo monde, mai que d'anar a l'egleisa, que d'anar a la messa, ce qu'interessava lo monde, qu'èra totas las petitas practicas, tot lo pitit gris-gris, tot lo pitit a costat, tot ce que portava bonur, e qu'es totjorn quò, coma dire, la seguida de la religion en Lemosin, e pas nonmàs en Lemosin, dins beucòp d'endrechs, mai que mai dins lo Massís Centrau, qu'èra justadament per, dins una, coma dire, una tòca propiciatòri, vraiment qu'èra de far venir la chança sus se, la jovença, veiquí, quauqua chausa autre, veiquí. Donc, veiquí lo Avent, i a daus pitits besonhas entau a far, a segre, e puèi veiquí Nadau. ne'n tornaram parlar. Après Nadau, puisque nos fam nos presentacion un pauc rapida, après Nadau, coma dire, la novèla annada, lo Rei, Notre Dame de Sant Delusa, e puei après, n'autra fèsta que vendrà après, quò serà Carnaval, lo dimars gras, dimars lardier. Veiquí que, en gros, qu'es quò-quí, les grandes fèstes. D'acòrd. E doncas, si fa quauquaren per Carnaval en Lemosin? Ah, se fa ja beucòp per Carnaval. Beleu que diriá, d'entre totes quelas fèstas, coma dire, quela qu'a lo mai marcat lo monde, qu'èra Carnaval. Alors, Carnaval, perque dins Carnaval, una l'idèia dau monde que se mascaram, que fan lo torn. Alors, quò se fasiá, quò? Qu'èra lo jòuna gent, lo jòuna gent qu'èra, oui, qu'èra un afar de jòunes, mai que mai, mas Carnaval, ce que comptava, qu'èra un temps de licença absoluda e vraiment un temps de licença per lo, coma dire, per se gorniflar, per s'empiffrer en francés, se gorniflar, qu'es a dire qu'es un jorn ente lo monde minjavan mai, bien mai que d'abituda, qu'es un jorn ente mema dins de las familhas paubras, ente i fasián cueire una plena fornada de pan, puei après lo pan, i aviá lo pastís, i aviá lo, ne sai que de tartas, veiquí, un jorn ente un se met un plen ventre, un jorn de licença absoluda, e dins una societat rurala, ente, justadament, l'idèia qu'es de totjorn èsser, enfin, veiquí, lo monde vivián paubrament, qu'èra totjorn dins una retenguda, e queu jorn, justadament, pas de retenguda. Quò minja, quò minja, quò minja, veiquí. E alors, quò marca lo monde, perque deishant a l'annada 50 o 60, e puei après, bon, après, un es arribat dins una societat de consomacion, donc, los gents disián, per exemple, qu'èra sovent per Carnaval, qu'èra lo moment ente minjavan e ente i chaptavan de la vianda au bochier, qu'es a dire que la vianda se minjava pas beucòp de vianda, e la vianda que se minjava, qu'èra una produccion familiala, de la volalha, dau lapin, un pòrc, mas qu'èra tot. La vianda de bochier, qu'èra la vianda de l'aumelha, ce qu'i apelavan l'aumelha, en francés n'apelarián quò-quí les bovins, quoi. E alors, lo monde chaptavan au bochier, perque que quò siá lo buòu, la vacha, lo vedeu, qu'èra pas una vianda que se minjava. E se minjava un còp o dos còps dins l'an, mas totjorn per Carnaval. E a l'epòca, la vianda que se minjava, qu'èra pas lo biftec, lo biftec, la vianda roja, èra quauquaren de completament inconegut. Ce que se minjava a l'epòca, qu'èra de la vianda bulí, qu'es a dire, i chaptavan un bocin de bulí, dau bulí d'aumelha, i apelavan quò, du pot-au-feu, en francés. Veiquí. Veiquí que la celebracion qu'èra quò, i chaptavan, i minjavan de la vianda que n'avián pas d'abituda, e i se mascaravan, mas quò qu'èra un pauc a costat. Lo sovenir qu'èra mai que mai de minjar. D'acòrd, Adrien. Pròpi interessant, e, bon, anam passar un pauc a Calena, coma si ditz en niçard. E justament, coma si debana tradicionalament una fèsta calendala au vòstre? Alors, lo Nadau, e ben, qu'èra beleu pas lo, non, qu'es pas beleu pas, qu'èra segurament pas la pus granda fèsta de l'annada, lo Nadau. Qu'es a dire qu'èra un temps de celebracion, un temps de repaus, mas ente i aviá pas quela identificacion au present, que pòu aver aura, quò-quí, lo present, qu'es quauquaren qu'a un sègle, a pena, a pena, qu'es a l'entorn de la guèrra de 14 qu'a començat de se far daus pitits presents, e enguera vraiment emb beucòp de retenguda, hein, qu'èra un orange, bon. Avant, l'idèia qu'èra la celebracion de la naissença dau pitit Jèsus. Donc, coma se passava, la, quela fèsta? La se passava que faliá considerar que la nuech èra joventa, qu'èra una nuech un pauc magica, si un vòu. Alors, quò comença, bon, i a la messa de mieinuech, que los gents ne'n parlavan beucòp, la messa de mieinuech, ente lo monde anavan dins lo vilatge, e qu'èra un pauc un moment un pauc miraudiós, mai que mai per los pitits, perque arribavan dins quela glèisa, qu'es un moment, enfin, quò fai nuech, quò fai nuech d'abora, sovent quò fai freg, qu'es la plena nuech, i an marchat defòra, i arriban dins quela glèisa iluminada, quí, e puei i a los pitits, oh, n'an pas la mema tradicion de la grépia, la crèicha, mai diriá la crèicha, de la grépia que pòu aver en Provença. Mas n'i aviá dins la glèisa, i aviá totjorn. E per los pitits, vraiment, lo sovenir dau pus vielh qu'un pòu coneitre aura, qu'èra quò, qu'èra la grépia, qu'èra là, e lo pitit personatge, quò-quí, trobavan quò-quí miraudiós. E puei lo retorn a la maison, un repais de revelhon, un pauc ameliorat, qu'es a dire qu'èra sovent polet, enfin, minjavan, qu'èra tard l'enser, mas minjava un pitit repas de revelhon. E puei, lo lendeman, un autre repas un pauc mai fornit, lo repas de la Nadau. E un temps, lo jorn de Nadau, ente un trabalha pas, qu'es çò qu'es important dins totes quelas fèstas, qu'es un temps de repaus, qu'es a dire que, si n'es lo trabalh qu'un pòt pas far autrament, qu'es a dire un pauc s'ocupar dau bestiau, qu'es pas un jorn ente un vai menar dau gròs trabalh, entreprener una gròssa entrepresa, non, qu'es un jorn de repaus, un jorn plutòt familiau. Un jorn ente, veiquí, si, quò portariá malur. Quò portariá malur si un fasiá quauqua ren que, enfin, si un fasiá, si un menava un gròs trabalh. Veiquí, alòrs, la nuech de Nadau, ieu contunhe de parlar, hein, mon paure Gabriel, tant que sai lançat. Ah, ben, ren de problèma. La nuech de Nadau, qu'es un temps un pauc, ieu disiá, un pauc magic, qu'es a dire qu'es un moment ente se passa totjorn de la besunha un pauc extraordinària. Qu'es a dire que la nuech de Nadau, chas nos, en Lemosin, i a, qu'es una tèrra de grisons, una tèrra de granit, i a de gròssas pèiras de granit, e coneisse mai d'un endrech ente quilhs gròs calhaus de granit, lo monde disián que la nuech de Nadau, e ben, i remudavan, i se metián de se bradassar, e sovent, e ben, sus quilhs gròs calhaus, i se drubián, e sus quilhs gròs calhaus, i aviá una cabòrna, e quela cabòrna, quela gròta, l'èra, quela bauma, coma autres dirián en Provença, l'èra remplida d'òr, qu'èra plen de tresòrs d'òr. E alòrs, quò bojava nonmàs un moment precís, qu'èra pendent que la messa de mieinuech sonava. Dins lo borg, lai, la messa, un auviá las clòchas que se daudinavan, qui dadin, dadan, dadin, dadan, e lo temps que quò sonava, lo rochier se drubiá e laissava descrubir lo tresòr. Alòrs, quò se sabiá, e i avián contat l'istòria de quela femna, una paubra femna que trabalhava sus lo mond, enfin, veiquí la misèria, vraiment, e plutòt que d'anar a la messa, la n'anèt a quela pèira, qui l'atendèt que la messa sonèt, là, e quò se metèt, las clòchas se metèren qui de se daudinar, lo rochier se drubiguèt, e en efèt, aquí i aguèt un tresòr que raiava, que lusissiá tota la forêt autorn, la paubra femna si se fotèt qui dedins, l'aviá son pitit qui dins lo braç, lo pausèt lo goiasson qui sur un tapon de pèças d'òr qui, e la comencèt de remplir son davantau, las pòchas, la ne metiá pertot. Solament lo temps que la messa sonèt, quò durèt pas longtemps, e desjà embe las clòchas quò se ralentissiá, e puei lo rochier comencèt de se barrar. La paubra femna n'aguèt nonmàs lo temps de se gitar au defòra, e dins la precipitacion, la faguèt tombar tot l'òr que l'aviá dins lo davantau, e l'oblidèt son pitit sur lo tapon de pèças d'òr. Lo rochier se barrèt, e la paubra femna li fautèt atendre una annada de mai, una plena annada, perque una autra messa de mieinuech, e un compren ben lo torment que deguèren trevar quela paubra femna. E l'annada d'après, e ben, veiquí lo rochier que se torna drubir, e Diu mercé, lo bon Diu, la paubra femna tornèt trobar son pitit, qu'èra totjorn qui, qu'èra totjorn bien, que se portava bien. La legenda ditz qu'èra de las fadas que l'avián elevat, que l'avián nurit, e ma fe, la paubra femna prenguèt son pitit, sortiguèt, ne visèt pas l'òr, e ma fe, la morala es sauva de quela istòria. Autrament, vai, vai. Ai, non, s'acaba ben, hein, perque avii paur, un moment, me soi dich, oh là là. La morala crestiana es sauva, l'annada d'après, l'anava a la messa, la n'anava pus veire lo tresòr. Autrament, la messa de mieinuech, i a los animaus que parlan. Per exemple, oui, qu'es la sola nuech dins l'annada ente lo bestiau, las vachas, los buòus parlan. E i a un òme, un ser, qu'a vougut 'nar dins son estable, auvir ce que son bestiau disiá de se. O n'anèt dins la granja, o montèt, o prenguèt l'eschala que n'i aviá aquí, o montèt sus la barja dins lo tapon de fen, o se metèt aquí, e en efèt, o auviguèt sos buòus que parlèren, sos buòus que comencèren de bargassar de l'un a l'autre, i parlavan de tot de ren, e a un moment, i a un buòu que ditz a l'autre: « Eh, mon paure Roger, quand te penses que deman nos portem nòstre mèstre en tèrra. » Oui, deman nos portem, e l'autre buòu que ditz: « Ah, me'n parles pas, ne'n sei malaute. » E l'òme qu'èra sus, qu'auviá sos buòus que disián que n'anavan lo menar au cementèri, quò li fotèt un còp, vraiment, un còp. Mas après, tot parier, o se tornèt ravicolar, o se ditz, tot parier qu'es de las bestias, coma creire de las bestias. Alòrs, bon, o aviá totjorn lo còr que borrèva dins la peitrena, mas o tornèt prener l'eschala, o tornèt davalar, e qui se passa, que se passa? Son pè colèt sur un barrolon de l'eschala, e lo qui que tomba, o tomba d'eschina sur lo sòu qui de la granja, quò li cassèt la barra dau còu, Lo paubre òme èra mòrt e bien mòrt. E en efèt, sos vièlhs i an dit la veritat, tres jorns après, e lo menavan au cementèri. Coma que aquí quò ne se va pas bien. Bon. D'acòrd. E avètz d'autri bèstias fantastiqui coma aquò que sortisson? Ah, ben, n'i a plen, perque figura-te que aquí, Nadau, bon, quò ven celebrar la nuèch la pus corta de l'annada. Non, a Nadau, quò ven celebrar la nuèch la pus lonja de l'annada e la jornada la pus corta, qu'es a dire que quò es un moment ente vraiment un a l'impression que la nuèch vai minjar lo jorn e qu'un poiriá viure vraiment dins una societat ente quò fariá totjorn nuèch. E dins queu monde ente qu'es totjorn nuèch, e ben, i a tot un bestiari, i a tota una mitologia, justadament, en questa sason, quò comença aura, aquí, mes de novembre, passat lo 15 de novembre, quò se veu ben, aquí, quò fai nuèch de borròla, ensai, e aquí fau aver dins l'idèia que i a tot un monde de, coma dire, de bèstias fantastiques que prenen possession, un còp que la nuèch es tombada, que prenen possession de la tèrra dau vivent. Alors que un còp la nuèch tombada, qu'un pòt auvir lo, coma dire, lo crit, lo bramadís de la chaça volanta que passa sus, qu'un pòt treveire là, un veu pas bien, mas un treveu lai dins l'ombra, lo leberon que passa, lo leberon qu'es lo lop-garó a la lemosina, mas qu'es vraiment lo moment ente tot queu bestiari de nuèch, queu bestiari que fai paur, se permena. Lo Avent, mai que mai dins lo Avent, lo leberon se permena a plen país. E aquí, fau se mefiar pendent lo Avent, fau pas, non, un pòt totjorn èsser defòra, aquí, tornar tranquilladament a la maison, puei plof, una gròssa bèstia borruda que vos sauta aquí sus las espanlas, sus l'eschina, e que vos ditz: «Portinga-me, te portingarai. Portingue-moi, je te portinguerai. Pòrta-me, te portarai», perque qu'es lo parlar leberon, quò aquí. E fau portar lo leberon, qu'es a dire, lo leberon qu'es un òme qu'es bilhat dins una peu de lop, e pendent 7 ans, 7 ans, quel òme, o de totas las nuèchs de plena luna, totas las nuèchs de Avent, o de, quò aquí qu'es per chatar quauqua penitença, perque quel òme s'es mau comportat, segur. E ben, entau de estorbar o de leberonar e passar dins sèt parròfias, passar sus sèt clochiers de glèisa. E quò li fasiá beucòp marchar, e qu'es per quò que se o podiá trobar dau monde, daus voiatjors un pauc egarats, flau, o lur volava sus las espanlas. Veiquí, non, qu'es moment un pauc, i a tota aquela observacion qu'un pòt far. La chaça volanta, mai que mai, la chaça volanta, qu'es l'arma daus pitits, l'arma daus pitits que son mòrts sens se batisar. E quò aquí qu'èra benleu la manifestacion la mai treblanta, la mai efredanta que lo monde podián auvir, qu'èra a tombada de nuèch, 6 oras, 7 oras, los gents èran pas coijats enguera. Lo monde, d'alhors, los òmes èran sovent dins los estables que s'ocupavan dau bestiau, qu'es ilhs que balhavan l'alarma. Perque lai, dins quilhs fons, dins lo prat au fons, un auviá dau bruch, qu'èra quauqua ren de, un pauc d'eiriçon, quauqua ren, un auviá coma un grand vent, d'aubres que se bassacavan, las bròchas que se fretavan, lo bufet dau vent qui dins los aubres, las bròchas que cassavan, e puei queu bruch qui uflava, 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 e veniá a estorbar, a passar entau sus lo vilatge, sus las maisons. E aquí dedins, en mai dau vent, un auviá coma daus chens que japavan, un auviá coma daus chavaus que rossinavan, un auviá las ròdas, las ròdas de charretas qu'èran lançadas a granda corsa sus lo pavat, un auviá bien, e un auviá daus còps de foet, que foiava aquí, e qui darrèr, un auviá daus pitits que puravan. Oui, daus pitits que puravan. E disián que quò aquí qu'èra l'arma daus pitits qu'èran mòrts sens se batisar, qu'èra l'armada dau diable, sus. Lo diable que chaçava a grands còps de foet, e que son grand chavau aquí, que chaçava l'armada, l'armada de quilhs pitits que n'èran mòrts sens se batisar. E quò, ben, i aviá ren a far, ren, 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 ren. Nonmàs montar las cubèrtas, si autres èretz coijats, o far son signe de crotz, e de dire: «Pausatz-vos, paubra arma, autres l'avètz bien meritat», mas qu'èra a pauc près tot. E puei, quò passava. E puei, faliá se dire que n'aviá pas agut de chança e un gardava un sovenir efredant d'aquela aparicion, qu'arribava un o dos còps dins sa vita, qu'èra tot. D'acòrd, wow. E, voilà, coma passar a autra causa après? Ah ouais, plomb. Ai, ai. Justament, anem parlar un pauc dau premier jorn de l'annada. Ouais, ouais, ouais. Alors, tot quò per dire que Nadau, la tradicion dau present, dau Pair Nadau, quò, bon, i a pas de tradicion particulièra, qu'es vraiment quauqua ren de recent, non, i a pas. E disiam, veiquí, quand aquò a començat, d'ailleurs, i parlavan pas dau Pair Nadau, lo monde, alors, a la fin dau 19e, quò podiá ufrir un pitit quauque bonbon, de las pralinas au goiat, e disián qu'èra lo pitit Jèsus que l'aviá portat. E puei après, lo Pair Nadau s'es impausat dins lo cors dau 20e siècle, mas pas avant. D'ailleurs, lo present, lo present, enfin, lo present, las gents parlavan pas de present, i parlavan d'eitrenas, les étrennes. E quò, dins la tradicion, l'eitrena qu'èra per lo premier de l'an. Qu'es a dire, tot es novèu, tot torna començar, e qu'es lo moment justadament ente fai l'eitrena. Alors, quò s'aviá conservat, quò s'es dau còp un pauc conservat, chas los comerçants, i a totjorn daus comerçants, dau còp, que pòden balhar quauqua bricòla, hein, un pitit bisizi, qui tricorre, mas bon. E per los pitits, dins lo temps, ben, l'eitrena qu'èra, qu'es aquí que fasián lo torn de la maison, que n'anavan veire los tantis, que n'anavan veire los grands-parents, si ne vivián pas coma ilhs, e i disián bona annada, bona santat, mon eitrena, si vos platz. Mes étrennes, s'il vous plaît. E aquí, bah, alors, l'eitrena, hein, bon, qu'es avant la societat de consomacion, donc, qu'es sovent, dins lo temps, tot a fait dins lo temps, qu'èra dau cacau, dau calhau, des noix, hein, que, o ben tot un pauc pus recentament, quò podiá èsser dau chocolat, quauque bonbon, quauque praliné. Si qu'èra la pèça, quauque sòu qu'èra bien, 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 qui quò valiá lo còp de far l'eitrena, mas quò qu'èra putòt rare. Bon, qu'èra sovent quauque leichatariá, qu'es quauqua ren a minjar, qu'èra quò l'eitrena. E quò n'anava donc per lo premier de l'an e lo soir de la bona annada. D'acòrd. E justament, avètz d'expressions tipicas per aquò? Ah, ben, sovent, coma, non, autrament, l'expression nautra, ieu coneisse l'expression provençala, bon, bona annada, plan granada, quò, nautres qu'es pus, qu'es bona annada e 'na bona santat, qu'es a dire lo monde insistavan beucòp sus la bona santat, perque un sap ben que la bona santat qu'es vraiment quauqua ren de transitòri, donc, surtot 'na bona santat, e puei entau, aquí, coma dire, quand un aviá dit quò-quí, la formula se sabèva aquí, perque quò permetiá a la gent de contar tot lo malur sanitari que i aviá agut l'annada passada, perque 'na bona santat, perque i aviá SM, tot ce que i a agut, blablabla, e de contar tot ce malur que lo monde ne'n a ren a far, mas enfin, quò n'empaicha. Non, autrament, las formulas qu'èra los pitits que disián bona annada, bona santat, mon eitrena, si vos platz, o ben tot, si ilhs n'avián pas agut d'eitrena, i disián bona annada, bona santat, la foira tota l'annada, la foira, la diarrhée toute l'année, veiquí. O lo cul foirós tota l'annada, qu'èra quò, qu'èra, oui, l'escatologia enfantina, que. Ai, ai. Un pauc freudian. E justament, avètz parlat un pauc de la tradicion dei Reis, e coma si debana en Lemosin? Lo rei? Ai. Lo rei, lo rei, i son, coma dire, qu'èra, lo rei qu'es 'na data qu'èra, alors, festejada qu'es beleu excessiu, mas qu'èra bien coneguda per lo monde, perque lo rei qu'èra ce que chabava lo cicle de la Nadau. Qu'es a dire la Nadau, qu'es 12 jorns, un pauc mitologic, un pauc magic, d'aicianta au rei. Qu'es a dire que, per exemple, ce que ai oblidat de dire per la Nadau, ce que lo monde fasián plan, qu'es que l'enser, e que me ai conegut enguera, l'enser, au fuòc, fau metre ce qu'i apelen la cossa de Nadau, la bûche, hein, la cossa de Nadau, qu'es un gròs bocin de bois, sovent quò a estat copat lo mandin, lo mandin dau 24, qu'es a dire qu'es dau bois verd, qu'es sovent un bois de fruchier, un aubre fruchier, enfin, qu'es pas n'importe quau bois, un bois de fruchier, dont un pausa quela cossa aquí sur lo landier, sur lo fuòc, e fau que quela cossa brule tota la nuech. Veiquí, fau l'entretener que la brule tota la nuech. Si la ne brule, fau que la brule tota la nuech per chaufar lo pitit Jèsus, lo paubre pitit qu'es nomenat aquí, qu'es au freg. Bon, e dau còp, d'ailleurs, sa mair, que se disiá que sa mair, la Senta Vierge, veniá aquí se chaufar, veniá lu chaufar son pitit Jésus au coin dau fuòc, e lu mandin, un podiá trobar dau piau. Alòrs, si qu'èra dau pitit piau, qu'èra lo piau dau pitit Jésus, de grand piau, qu'èra lo piau de la Senta Vierge, que saiá penchenar d'aquí davant lo fuòc, qu'èra quò-quí. Mas bon, i a quela causa, e quela causa, tot lo ser, alòrs, la nuech, la deu brutlar tota la nuech, mas deu ne'n demorar un bon bocin, l'endeman, deu ne'n demorar un bon bocin, e après, tot lo ser, daischant au jorn d'aurei, fau la tornar metre au fuòc, pitit a pitit, ne'n far brutlar un pitit pauc, un pitit pauc, un pitit pauc, una ora de temps, doas oras de temps. E lo ser d'aurei, fau tirar quela causa dau fuòc. E ce que demòra es parat de plen de vertuts, qu'es a dire quò fai, quò proteja la maison, quò fai póner los polets, quò proteja lo bestiau, lo charbon, lo tison de la causa de Nadau, an beucòp de vertuts. Donc lo rei marca un quò-quí. Lo rei qu'es parier, las gents disián, i a un provèrbe que ditz que lo jorn es longenh a la Nadau d'un pè de jau, d'un pas de coq, per lo jorn de l'an d'un pas d'eilan, de ce qu'on peut se lancer. Mas per lo rei, tot lo monde iò coneis. Lo jorn d'aurei, oui, lo pus bèstia dau monde iò coneis que lo jorn es longenh. Que dise lo rei, e ben, veiquí que la chiarda, la lutz torna, veiquí, lo jorn es longenh, qu'es la promessa de beleu que nos vam sortir de queu temps ente la nuech es totjorn 'quí. Non, lo jorn es longenh, qu'es un bon signe. Autrament, lo rei, qu'èra a peu près tot, non, alòrs, i a un coneis tot lo rite de la galeta, aura, quò qu'es quauqua ren que podiá se far dins las vilas, i apelavan quò-quí lo rei beu, qu'èra associat, lo rei beu, que vòu dire en francés le roi boit. Alòrs, qu'èra una galeta qu'èra associada, oui, en temps de celebracion, mas i a auvit dire quò mai que mai dins las familhas un pauc borgesas, un pauc autrament dins las campanhas qu'èra tot, qu'èra nonmàs una celebracion entau, la causa, qu'èra a peu près tot. I aviá pas de repais bien particulier per lo rei. D'acòrdi. E per la candelièra? Ah, quò-quí qu'es aura Nòstra Dama Chandelosa. E ben, i a plen de, i a parier, vos disiá tot aura que lo monde, coma dire, i seguián lo calendrier crestian dins la mesura ente ne'n tiravan tot lo profiech possible, ente ne'n podián tirar quauqua ren de propiciatòri. E qu'es per quò, d'alhors, per parentèsa, que la religion protestanta n'a 'gut gaire de vòga en Lemosin, perque la religion protestanta, qu'èra lo retorn a un rigorisme de l'escritura, segre un pauc mai la religion, s'afranchir de tot ce que podiá paréisser coma de la supersticion, e lo Lemosin i demandavan nonmàs quò-quí, de la supersticion, mas de la supersticion a plen. Donc, los protestants n'an gaire 'gut de vòga dins quò nòstre, 'quí, non, quò ne passava pas. Perque per Nòstra Dama Chandelosa, faliá far benesir la chandela. Lo monde anavan a la messa, qu'èra en fin de jornada, i fasián benesir de grandas chandelas, e quela chandela benesida, i ne'n fasián au retorn, i ne'n fasián gotar quauquas gotas de cera. La cera, i la fasián gotar sur lo abit, la manja de la chamisa en dedins, 'quí, tres gotas, o ben tot dins lo chapeu, o lo bonet dau pitit, tres gotas, totjorn, quò protegeva, qu'èra una proteccion. Dins lo estable dau bestiau, tres gotas, totjorn. E puei quela chandela benesida, la s'èra metuda sur la taula, sur la tabla, mai dise la tabla, sur la tabla, per lo, quand quò fai auratge, i a un gròs auratge que arriba 'quí, la chandela es au mitan de la tabla, 'quí, l'es lumada, e quò copa, quò copa l'auratge, l'auratge s'èra pas tan meschant. Autrament, ben, l'enser, qu'es lo temps de far las crèipas, quò-quí qu'èra conegut, qu'es quauqua ren de tradicion. Alòrs, segur que passat un temps, las crèipas que se fasián devián èsser de las crèipas de blat negre, perque lo froment es pas un blat bien ancien chas nos, mas enfin, bon, dès qu'i an 'gut dau froment, i las fasián de froment. E las crèipas, ben, qu'es un pauc la tradicion que se conta totjorn, la prumiera crèipa, l'es parier, l'es parada de totas las vertuts qu'un pòt trobar, la prumiera crèipa. En generau, tota faiçon, la prumiera crèipa, l'es totjorn manquada. L'es totjorn rancolhada perque lo pailon n'es pas pro chaud, alòrs qu'es totjorn rancolhada. Alòrs, la prumiera crèipa, fau ne'n balhar un bocin a las polas per las far póner, fau ne'n balhar un bocin au bestiau, Enfin, un pòt ne'n metre un petit bocin sur le fumarier, le tapon de fum, entau le fum, le fumier, sirá bien gras, sirá bien prospère per l'annada. La prumiera crèpa, qu'es parier coma pertot, i a lo còs de la pèça dins la man, far virar la crèpa emb la pèça dins la man. I a dau monde que disián que la prumiera crèpa, faliá la far virar dins la chaminada, entau qu'èra dins la chaminada que se fasián crèpas. E faliá la fotre pro un bon còp de punhet e recuperar la crèpa defòra. Bon, d'acòrd. D'autres disián, quò que l'ai vut far, que faliá s'avisar d'arrèstar, faliá l'envoiar au dessús dau bufet. Oui. Sur le bufet de la cosina, la i demorava tota l'annada, qu'èra una proteccion. E faliá pas i tocar, qu'es a dire que mai si la tombava un pauc sur le rebòrd dau bufet, quò n'i fai ren. La i èra, la i èra, bon. Èra coma aquò. Una proteccion de man. E puei après, qu'es bon, qu'es la prumiera crèpa, n'am fach la celebracion, l'autra, allez, dins lo ventre, quò vai, l'autra un pauc alimentée. D'acòrd. Oui, aquí nòstra dama Chandolosa. E aüra una question un pauc mai, una demanda un pauc mai personala. Per vos, coma seriá una fèsta perfèta per Cap d'An? Una fèsta perfèta per Cap de l'An. Ne'n sabe ren, perque nòstras vitas son talament, enfin, veiquí, nos som au còp, coma dire, bonhats dins una societat tradicionala. Enfin, me, i vese, per exemple, la corsa de Nadau que nos besunham, que contunham de far. Mas bon, qu'es parier, i a daus goiats, donc i a la societat de consomacion que pren, per exemple, nos fam un pinier. Dins lo temps, lo pinier de Nadau es quauqua ren de completament inconegut. Lo pinier de Nadau, dins nòstra campanha, quò pòt se datar precisament, qu'es a dire qu'en 1940, a la guèrra, aquí, i a agut beucòp de monde d'Alsàcia, de Lorena, quand i a agut l'invasion alemanda sur la Lorena, sur l'Alsàcia, dau monde que, beucòp s'an refugiat sur l'oèst de la França, sud-oèst. E n'i a agut beucòp. E qu'es ilhs qu'an portat per beucòp la tradicion dau pinier, perque i arribavan, i venián d'un país ente i a vraiment una tradicion nadalenca fòrta. E arribavan d'un país ente la tradicion de Nadau èra beucòp, enfin, n'aviá pas la mema fòrça, i aviá pas lo pinier, i aviá pas totas aquelas celebracions, i aviá pas. E qu'es ilhs que l'an portat vraiment. Alòrs, lo monde a estat un pauc long, mas quand i èra goiat, i a mon grand-parent, enfin, degun ne fasiá de pinier, c'est lo grand-parent, i vesián pas l'interès de far un pinier. C'est que quauqua ren. Bon, alòrs, veiquí, qu'es a dire que una fèsta qu'es en perpetuela evolucion, e per me la fèsta perfècha, qu'es una fèsta ente i a, ben, veiquí, un pauc per se copar de la civilizacion ente nos vivèm, mai si i a plen de chausas dins la civilizacion de 2021 ente i vivèm que me plasen pas, mas bon, veiquí, i sai. E puei i vivèm, tot parier, bon, ne vivèm pas en defòra. Alòrs, qu'es a dire que prenem ce que nos conven d'aquela celebracion, mas totjorn parier aver en memòria, e i a plen de besunhas un pauc, non, ritualizar, mas ce que i a cèrts afars qu'es totjorn una ritualizacion, un enraïtzament de nòstra fèsta, sortir d'un biais completament comerciau e lor balhar, non, coma dire, un bilhament un pauc mai mitologic, etnologic, si un vòu. Qu'es quò una fèsta perfècha, sai pas si arriba bien, mas qu'es un boiradís, un mescladís, coma un diriá. D'acòrdi. E ben, per acabar, es que volètz ajónher quauqua ren o dire quauqua ren per li fèstas ai gents que van regarjar aquela vidèo? Ah, ben, a tot lo monde que van viser. Alòrs, podèm mai lor dire de mon Lemosin, si an pogut segre, que lor soète un bon Nadau, de bonas fèstas en familha, e que sei plan content de lor aver fach auvir un pauc de lemosin, que sirá l'ocasion. Alòrs qu'i porràn veire aquela ocasion que lo lemosin es un parlar occitan un pauc particulier. Ah, ben, gramací, soi estat pròpi content justament de l'audir, per un còp, e ben, gramací per tot aquò. E ben, un plaser. Iò torne dire qu'es un plaser. E ben, bòni fèstas. Merci. Ciao.